say it again. Won't say it. I'm talking about my girl. My girl. Ooh. That's how you do it. Happy Thanksgiving. Hey, hey, hey. Okay. Well, happy holiday. Oh, holiday. Hey, hey, hey. איזה פוסטה מזאת מימין, תראה. שעושה פדיחות לעצמה. איזה פוסטה מה. ממש הוא מטפל בעצמו. יאללה מצא מין את מינו, תאמין, הוא חייב מתחתן. פוסטמות. Please, I'm actually, thank you, and I'm actually, don't put it on YouTube. Don't put it on YouTube.